Nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav coj nej tuaj saib me ntsis lawv lub hoo maum nyob rau ntawm uas Khon Keej nyob rau ntawm no na. Yog lub hoo maum loj tshaj plaws nyob rau uas phaj Is Xam nyob rau teb chaws Thaib na. Lub hoo maum Xis Nab Kha Lis yom, hoo maum Xis Nab Kha Lis na, nyob rau ntawm Khon Keej ntawm no na, yog lub hoo maum loj tshaj plaws nyob rau sab Thaib Is Xam na. Xws li thaj tsam nej pom tom no, cov tsev siab siab tom no los mus rau sab tom no puav leej yog uas lub hoo maum Xis Nab Kha Lis, Xis Nab Kha Lis na. Ces lub tsev kawm Mab Has Vib Thab Nyas Lais hais tau cawm phej nyob rau phaj Is Xam no lub loj tshaj plaws los kuj yog nyob ntawm no thiab. Qhov nej pom ntawm no yog txoj kev loj tshaj plaws na, txoj kev loj loj nyob rau sab Thaib no nws, txoj kev khiav uas teb chaws Nplog dhau tuaj mus rau Kroos Thej na, txoj kev no na. Kuv yuav qhia me ntsis rau peb ib co kwv tij Hmoob Nplog yom, cov ib nrab kuj xav xav tuaj kho mob nyob rau teb chaws Thaib no tiam sis kuj ho tsis paub tias yuav tuaj li cas, thiab kev tuaj kho mob nyob rau teb chaws Thaib no ne nws ho yooj yim los yog ho nyuaj npaum li cas yom. Kuv yuav qhia me ntsis rau ib tsoom phooj ywg ho tau paub thiab na. Muaj los teb chaws Thaib no nws txawv teb chaws Nplog lawm ntau na, tsev coob kawg nkaus li, xws li nej pom sab hauv no na, tsev coob tshaj plaws li na. Sab tom cov tsev siab siab tom no yog lub tsev kawm Mab Has Vib Thab Nyas Lais nyob rau ntawm Khon Keej no thiab nrog rau lub hoo maum loj nyob ua ke no. Lub tsev kawm phej thiab lub tsev hoo maum loj puav leej nyob ua ke no na. Sab tom no yog sab tsheb khiav mus rau Ub Dos na, mus rau Ub Dos mus rau sab, yog los mus Nplog ces los mus sab tom no lawm na. Cov tsheb mus Ub Dos kuj muaj tej lub xws li lub nej pom hauv no thiab kuj muaj tej lub tuaj nyob qhov no tos ces mus rau Ub Dos ces mam li ho hla mus rau sab Nplog. Kuj muaj ib lub tsheb khiav rau ntawm Khon Keej mus rau Vias Cas kiag thiab na. Ib tsoom phooj ywg uas leej twg ho xav tias thaum muaj mob lawm yuav tuaj kho mob nyob rau ntawm Khon Keej no yom, los tuaj tau na. Nws kuj tsis nyuaj heev ib tsoom phooj ywg. Thaum yus tsis tau tuaj ces yus xav tias tej zaum yuav nyuaj heev, tiam sis yog yus tuaj no kuj tsis nyuaj thiab vim hais tias cov Thaib nyob rau ntawm Khon Keej no nws yog Thaib Is Xam ces lawv hais lus Thaib ces zoo ib yam li lus Nplog 70 percent na. Yus mloog lawv cov lus tshuav qhov lo yus kuj tsis paub, tiam sis nim no yus hais lus Nplog ces lawv kuj paub txhua nrho yom. Lub tsev kho mob yog lub tsev xiav xiav tom no na. Lub tsev xiav xiav tom no, lub tsev xiav tom no los rau lub twm loj loj siab siab no na, los rau sab tom no na. Kev tuaj kho mob nyob rau sab Thaib teb sab Khon Keej no nws kuj muab hais los kuj yooj yim thiab, tab sis kuj ho tsis yooj yooj yim npaum cas. Thaum thawj tshaj plaws qhov nyuaj ces yuav yog hais tias yus tuaj txog yus los sau lawv cov npej form ces yog yus paub lus ntawv Thaib tsis zoo ces tshuav tej qho tsis tshua nkag siab na. Tiam sis nyob rau sab Thaib no lawv cov phab nyas npas los yog cov neeg txais tos yus lawv qhia zoo tas zog li, tsis zoo li nyob peb sab Nplog.